O Tahiti, te fenua meleria. Almost 30 years after the last French nuclear test conducted in 1996, people in what is today known as French Polynesia still grapple with the consequences of this colonial legacy. Between 1966 and 1996, France conducted 193 nuclear tests in French Polynesia. At the time we speak, almost 30 years after the last nuclear test in 1996, these consequences are still perceptible, whether visible or invisible. I teie nei parau ai ē mea ʻino. I terā mahana ʻaita. ʻAita. ʻAita i te mea ʻino teie ʻohipa e faʻatupuhia ra i Pōrīnetia. I ō mātou nei. E, ʻaita i ʻino, parau mea maitaʻi roa. ʻAe. Tātou parau ai teie ʻāruʻi ora i te fārereiraʻa ai. Taeraʻa mai tū te pahī te uta mai te tahi haʻapouroa. Ai, ʻo pete au te pereʻoʻo, e, ʻua maʻa tahi ra i te ai terā mau mea pereʻoʻo. E, faʻatupu atu ra i te cinéma nō te faʻanavenaveraʻa paʻi i te huiraʻatira. Nehenehe parau teie nei. E, faʻaʻoaʻoaraʻa i te huiraʻatira i teie ʻohipa e ravehia nei, cinéma i te ahiahi. E, haere cinéma. Tāmāhia ra, e, ʻo pete au, tāmāhia ra tō tātou fenua, mea tāpū te mau tupuraʻa ʻāpōro. Tā, noaʻa anaʻe tā ʻoe moni, pūhā, ʻōhiti te kāfē, hōpū i te pārau, mea hōpū. À l'arrivée des militaires à Ataku, les gens accédaient quand même à leur foyer. Officieusement, on allait acheter de la viande, des boîtes, et cela, ça a quand même changé la façon de vivre. Les gens mangeaient beaucoup plus alors de viande, hein, viande de bœuf, de mouton, même de lapin. Et ça, ça a commencé à changer la façon de vivre des Mangaréviens. Nā mua atu nō te mea, mea te pōpaʻa e haere nei mai tā rātou māʻa, mau māʻa mea conserve, rā pâté, tō ʻai. ʻAita hoʻi e ʻamu ra i terā mau māʻa. Vai hoʻi e c'est bon. ʻAe, e noaʻa mai, ʻōperehia mai. Teie nei tā tāʻu tāne hōroʻa nei, ʻia mai rātou i niʻa i te motu paʻi mai te reira. Haʻaputu ia ʻōna, mai te pomme, ʻaita hoʻi terā mau mea. ʻAita paʻi e ʻamu ra i terā mau māʻa, mai terā mea punu pâté, hana e tua. Nō te mea, mea ʻāpī, mau māʻa ʻāpī, ʻātahiraʻa mua ai. ʻAita vau i te māʻa atomique, faʻaroʻo rā vau, manaʻo rā vau, mea rūrū paʻi te fenêtre. Nā ʻō rā vau ē, e, mea pūai terā pātiri. E, e tāpati terā mahana. ʻAre atu ai te pureraʻa, nā ʻō rā ia vau, e, mea pūai paʻi terā pātiri paʻi te haruru rā i te ipoipo. Nā ʻō mai terā mau, e, te pātiri terā. E mea ai, mau ruru atomique. E. Ma maman qui me disait, elle était toute petite, qu'elle suivait sa maman pour aller dans cette maison. Et que lorsqu'il y avait l'été, ben, il y avait de l'eau de mer qui était projetée sur la maison. Ben, du coup, ils sont pris dans l'eau de mer. Et elle me disait, il y avait du monde, c'était aussi un moment pour elle de découvrir toutes ses copines. Elle jouait pendant au moins 2 jours dedans. Et il y avait les groupes électrogènes dehors pour faire les jets d'eau, pour protéger un peu la maison. Et même, elle disait, ça tremblait quand la bombe a pété, ils sentaient ça secouer, quoi. Et ça, elle me l'a raconté. Le 24 août 68. E, i ʻō paʻi tōʻu haʻamataraʻa mai te māuiui fānau, terā poʻipoʻi. E, ravehia vau, faʻahorohia i roto i te poro Corse. Faʻahorohia vau e te mea e tō mātou taote, taote o te CEP, te taʻata rahi o te CEP, nō te ʻāpaʻipaʻi iāʻu i ʻō. I roto i te poro Corse. Atu, i ʻō. ʻĀpaʻiraʻahia vau i roto hōʻē piha, faʻataʻahia iho ā paʻi anō. E, nō te fānau paʻi. E oti pauroa te harururaʻa ra terā mea, ʻaita rā paʻi ia mea, e tiʻa paʻi haruru, paʻi nā rā, pū! E, pū! E, nā ʻō rā paʻi, ʻaita taʻi au, taʻi au, e, ʻaita ʻoe hinaʻaro e haere, i teie nei, i pō. Tae mai te taote pauroa, taote o te pauroa nō te tiʻi mai ia. Tāvana pauroa. Tāvana. E, haere rā atu e mea e piha paʻataʻa e hoa atu. E ui, ʻaita paʻi tae mai ʻōna i terā mea, ʻa sorti ai mātou i rāpae. ʻA sorti mai mātou, hoʻi mai te fare. Tae rā mai te fare, e poʻi hoa, e fānau hoa hoʻi terā mea. Tae mai ai te mea te taote, taote o te CEP, taote te tō mātou hoa infirmier, te tō mātou tāvana, te mūtoʻi pauroa. Tae mai nei te taʻata rahi paʻi o te mea ʻai, nō te ʻāfaʻi mai te iʻoa. Terā ia iʻoa Canopus. Nāna i tuō mai te mūtoʻi farāni, i pohe atu terā iʻoa ʻo Canopus. Noa atu iho ā e iʻoa tā terā nau pāpā, tō terā tamaiti, tāpiri noa. E ʻo te faʻaʻiteraʻahia iāna e ʻua fānau, ʻua topahia terā iʻoa tāna i parau mai, i reira e hoa, ʻōna e te tāvana rahi. E, haere mea terā mau ʻahu mai terā kāmiti, kāmita pauroa. E tāna mau haʻuti mea, pēpē paʻi, e. Terā rā ministre, ʻaita ʻōna i faʻaruʻe, ʻua hiʻo iho ā ʻōna i terā tamaiti. E 5 matahiti atoʻa terā tamaiti, Canopus. E, terā tōna haereraʻa mai e hiʻo. Hiʻoraʻa ʻōna ʻua rahi, hinaʻaro e rave. E, mea, ʻaita e nehenehe ʻua paʻari, ʻaita e hōroʻahia. Mea, ʻua rave rā ʻōna te tahi tuhaʻa ʻohipa, nō te hōroʻa nā terā tamaiti. E ʻo mātou i Māhina, i tiʻi mai ra ʻōna terā tamariʻi, 5 matahiti. Tiʻi mai ra ʻōna. ʻĀfaʻi farāni, ʻaita vau i hōroʻa. Vau hinaʻaro paʻi e tāʻu tama, nāʻu i rave ʻua paʻari. E, 5 ans. ʻUa au noa terā e feruri ra. I niʻa paʻi tā rātou raveraveraʻa. ʻŌna te ministre, i tae mai i Maʻareva nei, nō te ʻohipa o te CEP i Maʻareva i Moruroa tū, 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 tū. ʻŌna te ministre. Tanohia mai nei te harururaʻa ʻātōmī, teie vahine, e fānau ʻōna. Feruri atu ra rātou, ʻo vā nō mea, e topa te iʻoa o teie tamaiti tā teie nau taʻata, ʻato ʻo mea ʻo Canopus. E après maintenant, te ʻino paʻi i niʻa i tō ʻoe fenua, tuʻu mai ai terā iʻoa i niʻa iho i teie taʻata nōna teie fenua, tā rātou i ʻāfaʻi mai tā rātou ʻātōmī. C'est pas à tous les essais aériens qu'on nous mettait dans l'abri, hein. Mais tout le monde était obligé de rester au village. Ben, s'il y avait quelques personnes qui étaient dans les îles avoisinantes, eh ben, les gendarmes allaient les chercher et puis les ramener ici, hein. Mais là où vraiment on nous a, moi je dirais, où on nous a parqués dans cet abri-là, c'était vraiment la fois où il y a la masse nuageuse qui était revenue sur les Gambier. Et puis effectivement, cette soirée-là, il a flotté, flotté vraiment, hein, fort, hein. Et donc nous, on avait une séance de cinéma pour nous divertir, quoi, hein. Bon. Moi, j'étais sur mon petit lit, là, militaire, et puis je voyais que ça dégoulinait, et puis, mais il y avait des fuites dans l'abri, et ça coulait par le bord, il y avait comme des petites rigoles, mais ça, il y avait de la flotte, hein. Alors déjà là, tu te dis que comment ça se fait que on t'oblige à venir dans un soi-disant abri où c'est pas hermétique et on aurait mieux fait de rester à la maison. Et puis tu te poses des questions et tu commences aussi à t'énerver, quoi, hein. C'est vraiment prendre les gens pour des... Ça m'a toujours perturbé. En 69, c'est là que c'est fort. C'est là qu'on a commencé à sentir qu'il y a quelque chose qui va pas là. Et ça commence à empoisonner le poisson et tout ça, même les animaux. C'est à partir de là. Et il y a des gens qui sont malades, mais alors à quatre pattes. À l'infirmerie, tu vas voir dans le couloir plein de gens, des enfants couchés sur le sol comme ça. À l'époque, il y avait une infirmière ici, c'est une Marquisienne. Alors, quand elle a vu tout ça, que tout le monde est malade, elle commence à discuter, à poser des questions. Pensez pas, il y a quelque chose qui ne va pas là. Tout le monde est malade, c'est presque la majorité de la population est malade. Même l'eau, tu peux plus boire l'eau dans la citerne, l'eau de pluie, tu peux plus prendre cette eau-là. Même il y a des poissons morts sur la plage, des coquillages et tout ça. Alors, d'après eux, ils disaient que c'est le ciguatera. C'est quoi le ciguatera ? Mais nous, maintenant, on est sûr et certain, nous sommes contaminés. Tous mes enfants, ils sont touchés. Tous mes enfants, ils sont touchés. Ils sont dans la thyroïde. Thyroïde et le cancer. Ma fille, elle a eu le cancer de l'utérus. Et puis, ma fille a été opérée. Mes deux garçons sont malades, la thyroïde. Tous, on est malades. Pour eux, ça ramène toujours aux essais nucléaires. Voilà. La crainte, c'est ça. Est-ce que je vais avoir un cancer parce qu'il y a eu des essais nucléaires ? C'est dire que leur préoccupation, c'est ça, en arrière-plan. C'est-à-dire, comme on n'a pas de réponse non plus, pas de réponse, quand ils me posent la question, je dis, je ne sais pas. Je peux pas vous donner de réponse positive ou négative, je sais pas. J'en sais rien là-dessus. Oi, e au te huiraʻa te CEP, on dire te fenua e, on dire te taʻata faʻahou. Moʻemoʻe, moʻe, moʻe, moʻe roa terā mau pae, nō te mea haereraʻa taʻata cinéma, haere mai i roto i te mau fare inuraʻa, parce que fare pātiaraʻa pōro i ʻō, CRBI, magasin, e uraʻa faraoa, on dire taʻata noa, taʻata noa. E te kūtio te rā tā rātou ʻohipa, tō paro. E rā ʻosi te taʻata, te aʻuaʻura. Haere, haere, reva, reva, reva. Nō te mea mātau rātou, fin du mois, il y a les sous qui arrivent, e terā, moʻe atoʻa. E terā te taʻata, mea nā reira te taʻata i te reva, reva. E mea nā reira.